tmeɛmda ay nessawal i tilumẓit Leqbayel merra deg mkul amkan. La slama-nwen. 30 n ssna-agi iɛeddan, mi zedɣeɣ deg tmurt deg lǧiha n At Mlikec, drus n tiqcicin i yeqqaren deg likul. Anɛam, d tamɣart ay lliɣ tura. Lameɛna, ulamma nnuba-agi d nnuba n yilemẓiyen, ad ilin kra gar-awen ittḥessisen ara iceffun ɣef ussan-nni. Tura mačči kifkif. Lebɛada deg temdinin timeqqranin am Lezzayer, anida qqaren tiqcicin merra. Lameɛna ula ɣer ass-agi, deg tudrin, deg udrar, llan medden yugin ad ǧǧen yessi-tsen ad ɣrent s warrac deg yiwen n lakul. Ur tent-ttaǧǧan ara ad ruḥen mebɛid f uxxam ad ɣrent deg tmeɛmrin n temdinin, anida ara ɣrent nutenti d ilemẓiyen. Deg tudrin n Leqbayel ar ass-agi, d lɛib ad tmiheddren way gar-awen deg uxxam, f ayen yeɛnan argaz, argaz d tameṭṭut. D lɛib i teqcict ad textir win ara yuɣalen d argaz-is. D baba-s yextiren ilemẓi-s iɛejben i yelli-s. Ɣef wayagi, ad ilin wid yettḥessisen iḍ-agi ara yesseḍḥin ɣef ayen ara wen-ḥkuɣ si teḥkayt n tudert n Yusef, lebɛada ma tḥessisen irgazen d tilawin lwaḥid. Ɣur-wet ihi. Lameɛna, acu ɣef ara tsetḥim, imi d Ṛebbi i ixelqen argaz d tmeṭṭut? D netta i d-yuhan mkul lektiba i ttɛalim i uḥeqqaq, i ttrebga di lḥeqq, iwakken ara irafeq bunadem deg ubrid n ṣṣfawa. Ihi, ḥessiset tura s lfehma i wayen yeḍran i yilemẓi-nni Yusef ilan d bab n lḥeqq, ittaggaden Ṛebbi mi yettujerreb. Tecfam, kunwi yeslan nnuba n ddurt iɛeddan, amek atmaten n Yusef zzenzen-t s tismin i kra Ismaɛiliyen i t-iwwin ɣer tmurt n Maṣer. Aṭas i iɛateb dinna Yusef, lameɛna deffir kra iseggasen mi d-ikker laẓ di tmurt-nsen, atmaten-is ruḥen ɣer tmurt n Maṣer ad d-aɣen nneɛma, ufan gma-tsen yuɣal d lḥakem. D netta i iḥunen fell-asen, d netta i sen-ifkan ayen ḥwaǧen, iwakken ur ttmettaten ara nutni d warraw-nsen s laẓ. Atmaten n Yusef ɛewwlen s tismin ad as-xedmen ccer, lameɛna Ṛebbi yerra-t d lxir, imi t-iceggeɛ zdat-sen ad iɛteq tudert-nsen. Yusef yesɛa 27 n ssna deg leɛmer-is, lweqt mi ixeddem deg uxxam n lḥekem n tmurt n Maṣer, isem-is Fuṭifar. Mačči kan iḥrec, yettkel fell-as lemɛellem-is armi yeǧǧa irkul lecɣel-is deg ifassen-is, lameɛna Yusef icbeḥ diɣen. Icbeḥ deg lqedd, icbeḥ deg wudem-is. Iɛjeb-as nezzeh i tameṭṭut n lemɛellem-is, i t-ittwalin kul ass akken icɣel s lbiɛa u ccraɛ deg uxxam-nsen. Imken tameṭṭut n Fuṭifar ur tɛeqqel ara iman-is d yelli-s leḥram lweqt-nni. Lameɛna tettwaɣleb s kra n ccehwa yettilin deg wulawen-nneɣ akk, nekkni yellan d at ddunit. Akken tessnem, anida ttwafen ilemẓiyen d tilemẓiyin lwaḥid, zemren ad ceɛlen ccehwat-agi deg wulawen-nsen deg dqiqa ad d-ɣlin, ad uɣalen d arraw leḥram. Ɛni mačči ɣef wayagi ay tḥejbem tilemẓiyin-nwen di tmurt, imi yella lxuf fell-asent? Lxatima, akken tecɣel-d yiwen wass tameṭṭut n Fuṭifar s leqdic deg uxxam, iɛedda aqeddac n lemɛellem-is Yusef. Twala akken icbeḥ. Tuzzel ɣur-s, tjebd-it s yiri uqendur-is, tenna-yas: "Iyya, ṭṭes yid-i." Ma d Yusef, yetturebban deg uxxam anida yettukaber Ṛebbi, yeɛqel ayen tessuter tmeṭṭut n lemɛellem-is d ddnub. Iɣunfa-tt. Yenna-yas: "Amek ara xedmeɣ ccer-agi, ad denbeɣ ɣef Sidi Ṛebbi, ad xedɛeɣ lemɛellem-iw argaz-im, iǧǧan deg ufus-iw s laman ayla-s merra?" Iruḥ iǧǧa-tt. Ulamma tameṭṭut-nni tettmeslay-as kul ass i Yusef, yugi ad yeṭṭes ɣur-s, wala ad yili yid-s, imi yeṣfa wul-is. Yiwwas, mi yekcem s axxam n lemɛellem-is ad ixdem lxedma n wass-nni, ur illi ḥedd dinna ala d tameṭṭut n lemɛellem-is. Nettat, tikkelt nniḍen teṭṭef Yusef s uceṭṭiḍ-is, tenna-yas: "Ṭṭes yid-i." Netta ilan d bab lḥeqq, akken i awen-nniɣ ayagi, yerwel fell-as. Iǧǧa aceṭṭiḍ-is deg ufus n tmeṭṭut-nni, iruḥ ɣer berra. Mi twala nettat ur s-ifki wara lebɣi-is, tesker-d lčaqlala deg uxxam. Uzzlen-d ɣur-s at uxxam merra ad ẓren acu yeḍran yid-s. Tenna-yasen s zzɛaf d imeṭṭawen: "Walit ayen ixdem uberrani-agi, ittkellix fell-i, yusa-d ɣur-i ad iṭṭes yid-i, lameɛna ɛeggḍeɣ s lǧehd iwakken ara d-tawḍem ɣur-i ad iyi-tesmenɛem. Netta yerwel imiren, iǧǧa-yi." Tameṭṭut n lḥakem tejmeɛ aceṭṭiḍ-nni n Yusef ɣur-s armi d-yekcem si lxedma argaz-is iḍ-nni. Dɣa teccetka ɣef Yusef s ẓẓur, teḥka-yas i urgaz-is ayen irkul i d-tenna i iqeddacen-is. Argaz-is, lemɛellem n Yusef, yumen ayen i s-tenna tmeṭṭut-is. Tecɛel deg wul-is tmes, ikker iṭṭef ukil-is, iḍegger-it ɣer lḥebs. Acu ara neḥfeḍ, ay atmaten d isetma, ɣef leɛraḍ ɣef i awen-ḥkiɣ? Amezwaru, ad nefhem belli Ṛebbi ixleq argaz d tmeṭṭut s ccehwat-agi ay sɛan deg wulawen-nsen wa i wa. Ayagi mačči d ddnub. Ma yettujerreb yiwen deg wayen yeɛnan tameṭṭut i s-iɛejben, ayagi mačči d ddnub. D ddnub mi ara yettwaɣleb s ccehwa-nni n wul-is. Yettwakteb ɣef Sidna Ɛisa belli ula d netta yettwajerreb di kulci am nukni, lakin ur yettwaɣleb ara, ur idnib ara di lweqt ujerreb. D lamer n Ṛebbi i qqaren ur tzennuḍ ara. Yettwakteb diɣen, mkul win yettxezziren tameṭṭut s ṭṭmeɛ, idneb ayagi deg wul-is. Bernet awal ma tebɣam ad tinim, mkul tameṭṭut yettxezziren urgaz s ṭṭmeɛ, tedneb deg wul-is, ula d nettat. Yusef issen lumuṛ-agi n Ṛebbi, yugi ad yefk lebɣi i tameṭṭut n lemɛellem-is mi tjerreb-it. Yugi-tt alaxaṭer ur telli ara d tameṭṭut-is, yenna-yas: "Amek ara xedmeɣ ccer-agi, ad denbeɣ ɣef Sidi Ṛebbi?" Kunwi s ilemẓiyen s tilemẓiyin yettilin lwaḥid kul ass di leqraya, deg uzniq, deg uxxam, ula ḥedd ccek, ad temyeɛjbem way gar-awen. Ayagi mačči d ddnub, d ccehwa i d-ixleq deg-wen Ṛebbi. D ddnub kan ma tettaǧǧam iman-nwen ad tettwaɣelbem. Yusef yugi ad iṭṭes tameṭṭut ur nezwiǧ ara yid-s, yugi ad yaɣ awal-is, yugi ad iqqim yid-s merra. Deg wayagi i yella lmital fell-awen, ma tettwajerbem deg lǧiha-agi. Kečč ay ilemẓi, kemmini a weltma. Ma tettwajerbeḍ di lecɣal-agi, ur ttɣim ara deg umkan-nni ujerreb. Rwel ɣef win neɣ ɣef tin ilan d ssebba ujerreb-nni. Ma ulac, ad tettwaɣelbeḍ, ad tdenbeḍ, ad tuɣalem i sin d arraw n leḥram. Cciṭan yettḥewwis ad isseɣli igad issnen lumuṛ n Ṛebbi. Ur ttaǧǧa ara iman-ik ad k-iɣleb ccer, ur ttak ara imkan i cciṭan. Rwel fell-as, dɣa ad k-isseǧhed Ṛebbi, ad k-yerr d lɣaleb. Amek ara yeffeɣ lmumen d lɣaleb ma yettujerreb deg lǧiha-agi? Yusef idda d Ṛebbi, issen belli illa Ṛebbi yid-s. Win issnen illa Ṛebbi yid-s, ur ixeddem ara leḥram, yak? Amasiḥi, mi ara iqabel ṣṣfawa d tudert tajdiṭ i as-ittak Sidna Ɛisa Lmasiḥ, isefk-as s lebɣi ad iqeddem lǧetta-s i Ṛebbi kul ass. Lǧetta-s tettuɣal imiren d tamezduɣt iṣfan, deg-s i yezdeɣ Ṛuḥ Lqudus. S tazmert n Ṛuḥ-agi Ṛebbi i t-izedɣen, lmumen-nni ur yettidir ara iman-is, ur yettemcabi ara ɣer lqurn-agi n wid i s-d-izzin, lameɛna yettubeddel kul ass s ujedded n leɛqel-is, yettmeyyiz mačči acu d lebɣi-ines netta, lameɛna yettmeyyiz anwa i d lebɣi n Ṛebbi, lebɣi yelhan, iɛejben, ikemlen. Akken kan ara yelḥu tikli n lɛali, mebla ma ad ikemmel ccehwat n wul-is, ibɣan ad t-jebden s wadda. Ma yettḥessis yiwen neɣ yiwet yettwaɣelben di lecɣal-agi, ur ffer ara ddnub-ik. Ṛebbi yessen kullec, ur tezmireḍ ara ad teffreḍ fell-as. Qir s ddnub-ik, imi yettwakteb ma nettqir s ddnub-nneɣ, Ṛebbi la d ṣṣadeq, d aḥeqqi, ad aɣ-yeɛfu ddnub-nneɣ, ad aɣ-iṣeffi seg lbaṭel akk. Idammen n Sidna Ɛisa mmi-s ttṣeffin-aɣ seg ddnub akk. Win iqiren i Ṛebbi s ddnub-is, win yumnen immut Sidna Ɛisa ad imeḥḥu ddnub-nneɣ, izmer ad yesɛu tteḥqiq belli iɛfa-yas Ṛebbi xlaṣ. Lameɛna yessefk-as imiren ad yettaxer merra ɣef ddnub-nni, iwakken ur yettwaɣleb ara tikkelt nniḍen. Win ixeddmen tlata leḥwayeǧ-agi, ul-is ad yeččar imiren s lefraḥ. Acu ara yexdem? Ad iqir s ddnub-is, ad ittkel imiren ɣef lefdi n Sidna Ɛisa ad t-iṣfu, ad yeǧǧ i dayem ddnub-nni ɣef i t-iɛafa Ṛebbi, Dɣa ul-is ad yaččar s lefraḥ, ad yaf tazmert sya ɣer zdat, ad yeddu di ṣṣfawa s tazmert n Ṛṛuḥ Lqudus i t-izedɣen. Ɛawdet yid-i imeslayen ara dekreɣ tura, rret-ten d taẓallit seg wulawen-nwen ma tebɣam lɛafu d ṣṣfawa-agi i d-ittak Sidna Ɛisa. A Sidna Ɛisa, bɣiɣ ad steɛfuɣ merra, bɣiɣ nezzeh ad tezdeɣ deg wul-iw tura. Sufeɣ aɛdaw-inu d ddnub irkul, ssired ul-iw am adfel ad imlul. A Sidna Ɛisa, dagi ur ttaǧ ddnub, s idammen-ik kkes i dayem leɛyub. Akken ad kemmleɣ, sebleɣ irkul, ssired ul-iw am adfel ad imlul. A Sidna Ɛisa, xezzer-iyi s lḥenna, ayen i ak-fkeɣ s lǧetta-w s lmeɛna. Fkiɣ-ak lebɣi d lǧehd-iw irkul, ssired ul-iw am adfel ad imlul. A Sidna Ɛisa, sutreɣ-ak ad d-taseḍ, ɣef ixemmimen-iw ad tḥekmeḍ. D kečč i yi-ifehmen, telliḍ d Ssid irkul, ssired ul-iw am adfel ad imlul. Ssired ul-iw dɣa ad imlul, ssired-iyi merra ad steɛfuɣ irkul. Imken illa win iqqaren, axir-iyi ad xedmeɣ ayen xeddmen wiyaḍ, akka i yeshel deg ddunit. Aytmaten d yessetma, illa ukafi sya ɣer zdat i win ibedden ɣef lḥeqq d ṣṣfawa. Yusef ittwaḍegger ɣer lḥebs ulama ur iḍlem ara. Lameɛna Ṛebbi yella yid-s, iserbeḥ-it deg wayen irkul ixdem dinna. Deffir kra lweqt, iserreḥ-it ugellid, ifka-yas tin yuɣalen d tmeṭṭut-is, i s-yurwen sin warrac. Yenna-d Yusef s lḥeqq, issefti-yi Ṛebbi di tmurt lɣebn-iw. Ataya ihi ay gma, ay ultma yettwabehdlen mi tugiḍ ad tetbeɛeḍ leḥbab-ik. Illa ukafi fell-ak, fell-am, sya ɣer zdat, ma telliḍ d lmumen iqeblen lefdi d ṣṣfawa n Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Rṣu allen-ik deg Sidna Ɛisa. Azzel s ddwam tazzla ilan zdat-k. Ḍegger mkul tɛebga d ddnub i aɣ-yessennḍen akk s ssehla. Dɣa sya ɣer zdat, ad tqebleḍ akafi n Ssid-ik. Ad yili yid-k dagi, ad k-isserbeḥ deg wayen irkul txeddmeḍ, ma s tazmert-is tbeddeḍ ɣef lḥeqq d ṣṣfawa. Axxam ittubarken d ayen ttqelliben medden akk, ala d at uxxam iteddun di ṣṣfawa d nniya n wul iqeblen lbaraka n Ṛebbi. Ketbet-iyi-d ddurt-agi, ma yehwa-yawen ad tessutrem tektabt-nni isem-is Un foyer heureux s tefransist, axxam ittubarken. Ketbet-iyi Lalla Werdiya, boîte postale 141, Monte Carlo, Monaco. Sutret tektabt-nni isem-is Un foyer heureux. Ketbet i Lalla Werdiya neɣ i Ccix Yidir. Tabwaṭ n tebratin 141, Monte Carlo, Monaco. Ataya seld azekka ad tɛeddi nnuba-nni n wat uxxam ɣef 8:30 deg yiḍ. D nnuba n yimɣaren ddurt-agi, lameɛna ḥessiset ula d kunwi ay ilemẓiyen ad tḥefḍem kra. Ur ttut ara 10:30 lǧemɛa i d-iteddun ad nernu kra si teḥkayt n Yusef. Fiḥel ma nniɣ-awen, nnubat-agi i snat ttawḍent ɣur-wen ɣef lmuja talemmast, 205 lmitrat n Radio Monte Carlo. Acu ara awen-rnuɣ? Beslama, a wen-ibarek Ṛebbi.